Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning September shata 24 ya shana shiga ni hpe ngai Shimram Hprawng Mai yaw na tang madun sa wa na re. Sinpraw ginwang ginjaw, Sinlumbum ginwang, Loi Je mare lawk 2 kaw shanu nga nna, kani dut baga galaw ai, salang Lau Hawn hpe September 23 ya shana, hkying 5 PM aten, Pat Jasan Hpung kawn, sakse hte hpawn, rim la lu ai lam chye lu ai. Salang Lau Hawn kani dut baga galaw ai lam, shiga na lu ai majaw, Pat Jasan Hpung ni kawn shi a nta de sa nna shang jep yu ai shaloi, kani hpraw Sapya Kawk 23, kani chyang rawng mali, Yama htuk 8, Oppo hpung langai hte rau lu rim la ai lam nga ai re. Ya aten ndai kani dut baga galaw ai salang wa hpe lu rim la ai arung arai ni hte hpawn, kani namhpam Pat Jasan tara lam masan nga ai hte maren, ahkyak la sa wa lu na matu, seng ang ai rung ni matut jep joi nga ai re hpe mung chye lu ai. Loi Je ginra gaw, lai wa sai aten, Myen hpyen gumshem dap naw up hkang nga ai aten, kani namhpam Pat Jasan ai lam n nga wang lu wang lang dut baga galaw nga ma ai re. 2024 ning April shata kaw Loi Je ginra hpe KIO zing madu la lu ai hpang kaw nna, KIO asuya hte mung sha ni shang lawm ai Pat Jasan Hpung ni, bat mi hta mali lang daram Pat Jasan bungli shang galaw nga ai rai nna, Dingyang ngu na kani lusha masha hte dut baga galaw ai ni hpe lu rim ai lam nga ai hpe seng ang ai Pat Jasan Hpung ni tsun ai hpe shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Nmau ginwang ginjaw kata na, Manjang mare masha ni a si mai si maw ni, jan ladu lai ja sawng ai majaw, hkraw hkyeng mat ma ai lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ndai ginra masha ni gaw, nta shagu hkan, mawta hpe sha jai lang ai re majaw, jaksau manu mung grai hpu mat ai hta, jan ladu lai ja sawng ai majaw, sunwang kata hka hpe tang du hkra, n lu jaw ya mat ai majaw mung, si mai si maw ni hkraw hkyeng mat ai lam ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Hka wa nta shagu ya hka mawta hte chup la ra hkrai yang ya gaw, sau manu bai rawt ai jang gaw, hka n lu jaw, sara hkan gaw hkai lu hkai sha lam rai yak wa ka yang, hkai da, hkai rai ni pyi ma, hkraw ma sai jan nau ja. Manjang mare masha ni gaw, i sun hkauna hte si mai si maw ni hkai nna, gat lawk de shabra dut baga galaw let, kanbau bungli galaw nga ai re hpe mung chye lu ai. Ya aten kun rai malu masha, manu rat tsaw wa nga ai re majaw, sunwang hpe grau n-gun dat galaw nga ai hta, ya na zawn jan ladu lai matut ja sawng wa ai rai yang, si mai si maw ni law malawng hkraw hkyeng mat nna, gat lawk de shadu na si mai si maw ni pru shadang yawm mat na hpe ginra masha ni myit tsang nga ma ai lam shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Lashu kaw Myen hpyen gumshem dap kawn, September 24 ya jahpawt daw, hkying 1 jan hte hkying 4 jan grup yin ten hta jet nbungli hte num daw lahkawng lang nbungli bawm wa jahkrat ai lam ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Lashu mare kaw September 24 ya jahpawt daw, hkying 1 grup yin ten, jet nbungli hte bawm jahkrat kapaw ai hte seng nna ginra masha langai ya na zawn tsun ai re. September praw 24, 2024, dahpawt hkying 1 jan hte hkying 4, ndai hku rai nna, lahkawng lak ngu na Lashu kaw nbungli bawm wa jahkrat ai hku rai nga, gumshem dai hpyen hpung wa hku nna gaw, nbungli bawm wa jahkrat ai shara gaw, Lashu mare lawk lahkawng kaw rai nhtawm, Fully Light Hotel hte Ya Htai Hotel wa hkra hku rai nga, hotel lahkawng yan gaw tsawmra hten za mat sai. Makau grup yin kaw nga ai mungchying mung shawa ni dum nta mung tsawmra hten za mat sai hku rai nga ai. Myen hpyen kawngsi ningbaw Min Aung Hlaing lai wa sai 2024 ning, September shata praw 3 ya shani, Taunggyi de sa du ai shaloi, hpyen gumshem kawngsi kawn, tat sum mat ai mare ni hpe lu la hkra bai gasat na lam tsun ndau da ai hpang kawn, shanhte tat sum kau ai Sam mung dingdung daw shara ni hta September shata laman sha nbungli bawm a majaw, mara kata mung masha marai 20 jan si sum ai rai nna, Lashu mare kaba na hkawte ni hte dum nta law law hten za mat ai lam shi sawk Galang shiga jaw da ai re. KIA KIA masat 3 dap ba ginra, Mawk hte Manmaw lam lapran gasat poi matut manoi byin nga ai hta, September 24 ya shani, Myen Hpeng Gumshem Dap ni, Mawk jeng 7 kaw nbungli bawm, jak sanat hte numdaw sanit lang wa gap gasat, bawm jahkrat bun ai sha n-ga, teng mawdaw, lagaw lam hku mung, htim gasat lung wa ai majaw, KIA pawng bawng hpyen hpung ni hte laja lana gasat poi byin ai hpang bai htingnut mat ai lam chye lu ai. Gasat poi byin ai shara mayan de, Myen Hpeng Gumshem Dap ni a darung 15 daram sa nna, kru lang bawm sa jahkrat bun ai hte laknak kaba mung 50 lang daram gap bang ai re. Nmawk Myen Hpeng Gumshem Dap, Hkamaya 437 hpe lai wa sai August 19 ya shani, KIA pawng bawng hpyen hpung ni gasat zing kau lu ai hpang, Myen Hpeng Gumshem Dap ni gaw, jat nbungli, laknak kaba, darung ni hte shani shagu ngu na daram sa gap gasat nga ai sha n-ga, lagaw lam hku mung lang hte lang sa tim gap gasat nga ai majaw, majan matut manoi naw byin nga ai re hpe chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.